Lamsogo madam no, phung kwchang jorao phung kaham yapharo madam. Phung kaham. Madam, puila sina muchungmani hinkhe ba saimana muchungmani hinkhe tabukni jorao jeta Tipra Mothani khoroknwi montri manmano twiwi khoroksa cabinet minister hinkhe tei khoroksa hinkhe state minister. Abono twiwi social media o kwbangma kokrok kasawi tongo je Tipra Motha thwngjakha, bandijakha, main demand kwrwikha. Swkango je agenda twiwi power o phainani bagwi jeta samung tangmani, a samungni bwthai maya sini swkango Tipra Motha main demand yakarwi rwkha. Tamo sanai madam? Main demand to Greater Tipraland. Greater Tipraland mana hwnkha hwnkhe abo to onek process, onek kok kotor tei kok kolok. Hwnkhe chwng Tipraland ba alada raijo manya sak chwng tei chalailiya, nwnglailiya, tei kunu khlailiya. O demand baino tonglaisinai hwnkhe o demand buphuru manai. Jemon Kokborok Roman script bai swinai, abo tabukni demand ya, tak phano manlaiya. Omo hai khe jodi kaisa kaisa demand no twinai chwng kunu kok salailiya, thanglailiya, phailailiya, kaisa demand baino andolon tongsinai hinkhe ba chwng chini manthai, sokthai, odhikar ba develop aphuru phaiya wng thanai. Hinkhe aboni bisingtwino constitutional solution. Aro to onek tongo. Jeta alada raijo o je demand tongmani abono tong tongo. Hinkhe ba abo Greater Tipraland hinwi mungsa sajak ya se. Teibo to hapnai no, hinkhe step by step abo wngnai hinwi no o step nahakha chini ha bubagra. Tabuk baksa baksa bujio, Tipra Motha BJP khai thangmai kha. Amtwi phano baksa sao. Hinkhe abo Tipra Motha BJP khaiya. Tipra Motha abo government hapmani, abo Tipra Motha ba Tipra Motha no tongnai, BJP ba BJP no tongnai, government ba government no tongnai. Bo, teibo oro bo bui salaio, sudu obo khoroknwi montri, khoroksa omo, tei khoroksa obo abuya. Teibo salaio. Oro je bubagra omtwi khe alliance o thangmani ba bubagra samani je IPFT bai obo Tipra Mothani alliance pherlaio hwnmani. Abo borok rok bujinani dorkar. Bubagra samani thik khe sao. IPFT o alliance phuru ang nijibo tongo. Thanglaikha chwng Delhi bo thanglaikha, Pradhan Mantri bai bo malaikha, Pradhan Mantri ni bini office o thangwi malaikha. Alliance wngma hwnkha hwnkhe Guwahati o se thangwi alliance wnglaisio. Swkang IPFT. Ai, swkangni IPFT ni kok sai tongo da. Guwahati o thangwi alliance wnglaikha. Aro five star hotel lo tonglaikha. Abo bo janjani janjani room. Borok khoroksa, borok khoroksani room. Mane chwng bwrwi kwnwi ba khoroknwi tongsini. Room sharing kwrwi. Sharing kwrwi. Hingke chwngkhe tobo Baisindu bai room kaisa nahalaikha. Chwng kwnwi tongnai hinwi hinwi. Aswk hotel kotor kotor chwng ma tongya kho hwnkhe ba. Hingke chwng kip girikha hai se a jorao. Hingke chwng khe kwnwi tongsini hinwi chwng kwnwi tonglaikha. Hingke tei rok to joto janjani janjani khe tonglaikha. Mane kebono kebo kwnwi khe torna se naiya. Hingke chwng bwrwi wngma bai chwng no khe kwnwi khe ririkha. Hingke baksa baksa aphuru bo sable. Hotel o, janjani hotel alada alada room o rang mankha. Alada alada room o torio, paijak baikha. Alada alada room o torio, onek prolobon phunukjakha, twlangwi class khaijakha. Aphuru bo amtwini kok sao, abo sanaino. Borok sondeho mukto tongmaya. Hingke aphuru to alliance wngmani aphuru kai in writing sara. Sudu bukhuk bai, verbally chukti wnglaikha. Tongkai aphuru to sao norok judi, mane ap to seat baga bagi wnglaikha. Chwng to 14 tani koma nongkhorlailiya. Puila khai to chwng 17 ta, 17 tani 14 ta amtwi wnglaikha. Hingke 14 tani tola nongkhorlailiya. Erpore hor aichuk 2ta baji thangkha, tobo pailaiya. Amo to election wngya sini. Election wngya sini ta, election wngya sini seat baglaimani. Erpore 7 o phai kwlailaikha, 7 ni 8, 8 ni 9, 9 ni 10, Mane 10 hwnkha hwnkhe abo khe Karbook, Karbook no plus khe tonwi rikha. Jodi aro bo Pradhan Mantri gosika hwnkhe 10 ta seat manai, gosiya hwnkha hwnkhe noita seat no manai. Obo hai wnglaimani ta iko. Hwnkhe a Karbook hwnkha hwnkhe Dame Bar, bo abo choose khaina hakha. Jehetu aro o chini ST seat kwbang. Hwnkhe bwrwino seat kaisa rwani hinwi nai ano bo rikha Asrambari. Omo hai ta. Jeta Asrambari. Bo to tak LP liya, cabinet minister wngkha na. Hwnkhe omo hai ta. Hwnkhe jai hok abo omo hai kheno khlalaikha, olo khe noita wng thangkha. Hwnkhe omtwi khe salaikha aphuru verbally phano ta, bukhuk bai alliance wng phano, omo hai kheno kok rwkha, norok seat da hamjak, norok Tipraland da hamjak hin swngkhe ba choose ma khaisinai bwla na jeba kaisa. Hwnkhe seat to hamjakya. Chini demand to Tipraland se hwnkhe ba, aphuru Tipraland hamjago. Hwnkhe norok Tipraland hamjakhai chwngno Tripura o chwngno khomota rwdi, rajya sarkar chwngno khomota rwdi, er pore hwnkhe nokni Tipraland chwng rwnai. Amtwi khe gosijak ta, abo aro khai Himanta Biswa Sarma. Bukhuk bai saka. Tonglai tongo teibo oroni probari wng tongnai Sunil Deoghar, chini ex mukhyamantri Biplab Kumar Deb tongbai. Hwnkhe omo hai khe kok rwlaiwi aro dok dak wngwi phaikha. Hwnkhe chwng aphuru bisas chai phaikha. Bukhuk bai no sajak. Bukhuk bai no bisas chai phailaikha. Mansinai. Hwnkhe bo feel khlalaikha. Oro to Tripura o to BJP ni kono ekta committee se kwrwi. A jora o CPM ni rajotto. Hwnkhe ba CPM no swbaiwi BJP no khomota tuna hwnkhe to onek porishrom ma khlalaikha. Aphuru to IPFT changa. Hwnkhe ba IPFT aswk khe feel khlaikha, ma khlalaikha, elaka elaka khlalaikha, BJP ni no twi bo support khlailaiwi borokno bo ma dumsakha. Omo hai khe feel khlaiwi sorkar tubukha government. Mane BJP no sorkar ma tubukha. Erpore tubumani pore borok to majority wng thangkha, sak nangliya. Mane jodi borok majority wngya, mane IPFT bai no sorkar ma khlaikha, hwnkhe tei kisa le kok narwkjakhamu. Oro kok narwkjakya bo wngkha, Tipraland khe thwis tongra di. Hwnkhe aro tamo wngkha, chini borom gwnang NC Debbarma, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, borok kwnwi cabinet o thangkha. Cabinet o thangmani sorte o bo omo haino wngkha, buile bwtwi nukjaga ang siliya, ang khe omo hai khe nukjakha, khoroksano phano transfer khaimaliya. Nukha koyekjon khlaima to nukha, abo puila puila khe khlai mankha na. Puila puila o jemon Bachwi Gita no OSD khai twi phaikha, Usha no bo twi phaikha, koyekjon no tukha, kormochari rokno. Hwnkhe ani jora hwnkhe obono wngkha, mane abo swkangni list rokno kwlaijak ta. Ani dai chikon, mane ani dara ta. Bo hwnkhe stroke wngjak. Stroke wngjak patient 1 mas Kolkata tongwi kha. Bono tori, bono swkangni list kwlaijak hinwi se bono bo transfer khai di hoka. Borok rohorkha hwnmale Kamalpuro. Kamalpuro transfer wngkha hwnkhe stay order khai narwkna naikha. Hwnkhe stay order khai narwkna bagwi nai borom gwnang Mebar Kumar Jamatia nara sakha, Bachwi Gita no sakha, kintu narwk malailiya. Stay order khai narwk maliya, join khai ridi, amo hai. Hwnkhe obo to wnglakha, hwnkhe chini president, president ba, hwnkhe ang to yong yong nungma ba, bini aro thangkha borom gwnang NC Debbarma ni aro, hwnkhe bo daityo nahakha khlainai hinwi bo maliya. Hwnkhe last of the hwnkhe ang bini office o thangkha. Borom gwnang NC Debbarma ni office o thangwi nai naikha ani file bo obostai tong. O file no ang niji soyong thangsinai, aphuru to Ratan Lal Nath sikha montri, bini aro thangsinai, ang bo to sinio, siniya wngya. Thangsinai ang file twi hinwi thangmale, o file hain kwlaijak. Khiklaijak. Hwnkhe tang o file khiklaijak hinwi swngnaikha ta ang. Hwnkhe obo to file o to onek swio. Kaisa emergency, kaisa immediately khlaidi, kaisa khe khiklai tondi hinwi swijak hinwi sao ta. Hwnkhe jai hok, ang ongkhor phaikha. Erpore Ratan Lal Nath bai malaikha, file tubuliya. Hwnkhe Ratan Lal Nath obono sao, 6 mas, 6 mas khlai rigradi, erpore tubano. Boro 6 mas tubujakliya ta. Erpore hingkha tabuk nukha, LOP. Jokhon Tipra Mothani LOP wngkha. LOP wngkha. Aphuru hingkha hingkai khomota se achukjakna, achukna nangliya bwlasa. LOP no rikha mane no twi si paikha urgent khai. Mane madam, hingke aphuruni government bai birodhi doliyo neta tongwi LOP je birodhi doliyo neta tongwi se aswk power hingkha hingkai. Aphuruni power bai birodhi tongmani power se birodhi se kwrak. Aphuruni power ekdom power kwrwi. Aphuru kai thwngjak kha mase. Hingke aboni tabuk madam, nwng saka je jephuru IPFT nwng jephuru nwng IPFT nwng tongo, abo adongjwk aphuru khoroknwi cabinet minister tongtwtwi se hamkraini samung bani nangmani samung khlai maliya. Tabuk to khoroknwi montri ni bisingo khoroksa to half se, tei khoroksa cabinet. Hingke o situation o phaiwi tabuk Tiprasa rokni bagwi le hamkrai bujok tei khlai mano. Abono ang iko agdasing samani, ang abono rwksai samani, bongni IPFT ni alliance bai Mothani alliance phero bubagra bo saka. Karon hwnkha hwnkhe aphuru abono bujokna naikha bubagra bo, President GS aphuru borok IPFT rok, borokno cabinet to thangkha. Hwnkhe baida bai chwngbo aphuru bwrwi rok bo muchung bwle andolon no nongkhornani, andolon no nongkhor sinai, chini Tipraland si chwng nango, public rok bo tang andolon choi tongkha, chwng Tipraland ni bagwi andolon khainai hinwi bwrwi rok Agartala rwsami twiwi, karon rwsami hwnkhe bwrwi rokni symbol rijak. O rwsami no twiwi chwng kisa andolon khlaigrana, ha kapri rigrana hinwi chwng mana khaijakha. Chwngno khlaina riliya. Mane tangwi khlaina riliya abo saimaliya. Jehetu borok bo aro president GS wng tongma ba, cabinet o borok tong tongma ba abo mana khaijakha na bodoi hinwi nai chwngbo aphuru khlai maliya, andolon khlai maya wng thangkha. A andolon khlai maya wngwi to Balaram bo kagwi thangkha, andolon ma khaiya hinwi nai. Omo hai rok no ta, hwnkhe tabuk to borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang Brishaketu Debbarma, borok to president GS ya bwla na, abo ta se phelaio. Obo to bubagrani andolon, mane bubagrani alliance. Obo bubagrani alliance obo hai wngla, kaham khaino samung bo tangmani, birodhi dolo tongwi se samung tangmano hwnkhe, ani bisas tei asa, bisas tei puito tongo, kaham khe samung tangmanano jonogonni bagwi nai, jonogonni bagwi nai samung tangthung yango. Chwng to yang Tipra Motha chini Supremo tongo. Chwng to alada babe andolon khlainano. Chini Greater Tipraland to alada demand tongo. Abo to chwng khlai thangnaino. A sujok le chwng manai. Andolon khainani sujok manai. Ebong songothon bo raknai, mojbut wngnai. Tai yang bo prosason dik dia abo jonogonni bagwi seba, jonogono tam riman abo agugwi thang mani, LOP tongwi se bo khlai tongmani hwnkhe khlai mana hwnwi ani bisas tongo. Madam, jephuru IPFT bai BJP ni bisingo alliance wngkha, aphuru kaisa moderator committee khajakha. A moderator committee ni samung tabuk buma hai abo nwngni tini jeba thang saimano, lukurok saimano, a samung khlaijakliya. Tabuk haino hai jephuru Tipra Motha, central government, state government bisingo jeta alliance, alliance mane chukti, tripakhik chukti jeta wngmani alliance wngmani. Aboni bo haino kaisa committee tabuk khajak de, o committee o sab sab member tongwi saimaya kho. A committee je IPFT tongphuru je committee khajakmani, je moderator committee khajakmani, a samung se implement, a samung se khlaijakya. Tabukni je o committee bwswk jora twi le samung tangwi mano madam? O, ang tasing saka bo, jokhon IPFT alliance wngkha, hwnkhe Barbeli alliance wngo. Hwnkhe hai phano chap rwma bai modality committee khanani bai tongkha. Modality committee khakha, implement wngliya. Tabukni, tabukni je Tipra Motha jeta chukti wngmani, abo to tripakhik chukti. Tripakhik chukti. Tabuk government bai chukti se. Abo BJP bai chukti ya. Government bai se. Tipra government tei kendro, central government bai. Hwnkhe o tripakhik chukti hwnkha hwnkhe abo wngna to kokno. Tamo hwnkha hwnkhe, jehetu government bai wngno khlaima ba, abo step by step wng thanai. Burung sakha to rigwlak, mane jeta demand tongmani, aro land power tongo, political power tongo, cultural, aro language, oborok tongbaio, abo twrwk twrwk khlaijak thangnai. Abo khlaiya hwnkhe to bubagra to saino tongkha. Kunu ekta bebosta nahanai hinwi nai. Tebo andolon kotor wngnai ta. Madam, kwbangma borokni kok tabuk, IPFT jemon, BJP bai thokjakma hai, phemokjakma kahai, Tipra Motha bo a lama tini himwi tongo. Bo bo thon thokjakha. Aboni bagwino half montri kaisa mano tei khoroksa cabinet montri mano hwnwi kwbangma tabuk social media rogo sawi tongo. Madam, nwng as a tabuk MLA wngwi samung tangwi tongo, as a Tipra Motha ni active wngwi samung tangwi tongo. O situation o phaiwi agi IPFT tabuk Tipra Motha. Phemokjakmani bahai ba noba omo hai feel o wngkha bwkhao. Doptor to bagya kho, doptor to mannai, half montri, abo to salain to laikha. Bo to montri no bwla na, doptor to mannai, doptor to samung tangjaknai. Cabinet montri to tong tongo, cabinet to kunu decision hakha hwnkhe to LP tongwi je samung khaimani ek bosoro, omo hai kebo LP khaimaya, omo hai khe phunukha. Tabuk cabinet to thang sogwi khe, cabinet to onek kok sajaknai tongo, onek bill pass khaijaknai tongo. Hwnkhe to khom khom borok no tong tongo cabinet to, wananani kok kwrwi, wananani kok kwrwi, tei doptor tam tam man, abo se chwng manai lainai. O doptor ni bisingo samung tangnani, samung khlainani, abo to sujok ma rwnai, nai tongdi, oro IPFT ba Tipra Motha ni difference ba borokno example rinani swkang samung tangri naigradi, samung tang kha hwnkhe bujinai, bomo hai khe samung tang. Madam, accord wngmani to sal hati basa laidrok siko hwnwi mano. Accord wngmani hati basa laidrok siko, aboni bisingo no Tipra Mothani khoroknwi adong montri wngmani ba swmai tangmani. Abono tei jeta kwbangma question achugwi tongo je accord wngmani bas bagya khon aboni bisingo no montri namani yagulo a hapango phaimani swmai tangmani abo lukurokni bisingo baksani bisingo question tisawi tongo. Obo bwswk jora twi Tipra Mothao ba lukurokni sakao effect khlai mano madam? Obo hwnkha hwnkhe lukurok obo se bujinani nangnai. Chwng to bwswk jora twi kaham wngkha ba hamya wngwi mano madam omo? Mane obono taisa ang saya, sama hai, government no tongtwtwi government ni samung khaikha hwnkhe to chini borok rokno manai bwla na. Yes. Elaka develop wngnai. Chwng agi hwnkha hwnkhe ma rinai, ma rinai hino. Mane dabi ta. Lama hamya, lama ma rinai, twi kwrwi, twi ma rinai, abo hwnkhe birodhi, birodhi rokni demand. Hwnkhe tabuk jodi government no thang sogwi kha hwnkhe to rinai si hin mansinai bwla na? Rinai, or nini oro tamo nang hin swng mankha, nini oro tamo nang, school nango hwnkhe school, nini bench nango hwnkhe bench, nini twi nango hwnkhe twi, lama nango hwnkhe lama, hai khe ri mano bwle, hwnkhe ri manai wngdi. Ri manai wngna nangnai. Hwnkhe tak ri mankha, hwnkhe tak samung tangjak sinai. Chwng abono kisa naisingdi hin sama se. Borok to government o thang achukha, bong samung rok kisa ma nainai. Kwnwi to montri wngkha, doptor to manai no, half montri hinphano. Half montri bo bomo hai khe half montri wngkha, abo bo nainani bisoi tongo. Bubagrano saiman sinai, a half montri da tongnai na full da wngnai, abo bubagrano naiya na. Madam, Lok Sabha chongmani preparation rok bahai Tipra Mothani bwkhak twi? Lok Sabha ni, Lok Sabha to ganai se tongkha. Abono twi, preparation to dorkar no. Preparation to dorkar no. Tini chini bwrwi rokni bo meeting tongo, youth ni bo meeting tongo. Meeting, tori gori meeting ringlai, meeting khlai tongo, mothani bo, motha rok bahai khe chwng step nahanai. Bubagra to saina rikha. Bubagrani kokno twibo onek chorcha wnglai tonglaio. Mane, je kono symbol phano wngthun, Tipra Mothani prarthi wngna nangnai. Tipra Mothani choice mote prarthi. Hwnkhe tak jodi Tipra Mothani choice mote prarthi je kunu symbol, hwnkhe baksa baksa bujikha, oro BJP ni symbol bai phano wngnai. Abono borok rok chorcha wnglai tonglaio. Hwnkhe ani kok kha obo se, bubagra jehetu uansukha, bini uansukma belai khe kuthuk. Bo Tiprasa rokni bagwino uansugwi kok sao. Mane, aswk khe Tiprasa rok tola kwlwgwi tongo. Aswk khe Tiprasa rok alada rajyo sanwi tongo. Buphuru mannai. Tobo constitutional solution jora le twi phaikha agreement khaiwi. Tabuk alada rajyo san tongmani jagao, a alada rajyo bahai khe mannai. O alada rajyo kok, alada rajyoni kok sanani bagwi aro bo parliament o sabo kok pusugwi ri manai. Ekmatro Tipra Mothano manai. Ancholik dol, bon thangwi manwi nai. Ancholik dolni Kuno dino phano parliament o sogwiya kho. Obono bubagra chesta khai tongo. Parliament o jehetu je kuni symbol bai phano wngthun, aro thangwi kok saimanani nangnai. Tripura ni kok, alada rajya ni kok, ancholik ni kok, Tiprasa ni kok. A sujuk to chwng rina nangnai bwla na? A sujuk ma rilainai chwng. Yango chwng rajya sarkar, rajya sarkar bo chwng chap rwi mano. Ayango bo chwng chap rwi mano, hai diba? Dono dike chap rwi mano. Aboni bagwi bubagra tabuk decision nahai tongmani jagao kebo ta unsrudi. Naigrana chwng bubagrano. Chwng onek neta leaders rok bai samung khai phaikha. Bubagra bai samung khaima bo to dus dwgya kho. Khlaina rigra diba bubagrano bo. Bo bini je uansukmani, step nahar tongmani, abo budai jagao sogwiyano. Chini bisas tai puito tongo, bubagrano logi ridi hinwi se sana muchungo. Madam, Lok Sabha chongmani swkang jeta accord wngmani, accord wngmani yagulo bo Lok Sabha chongmari bo jeta symbolic twi je symbol twi vote o Lok Sabha o bachanai hwnwi jeta tabuk kok kasai tongmani. Abo Tiprasa ni vote o, Tiprasa voter rokni saka bo bohai effect kwlai mano madam? O symbol o da? Symbol o bo tei accord no twi bo. O, symbol no twi bang ta sing saka je kun symbol phano. Tiprasa ni vote hwnwi mano. Mano ta mayang nai. Bubagra jehetu thansa ni mari o samung khaimani thang tongo. Nini ani bagwi si. Bo to byakti sarthoni bagwi bwla na. Bo to tong baya cha, cha baya. Bo tabuk chini Tiprasa ni bagwi se thansa wngdi. Ekta kichu khai kwlangnai hinwi nai bini sak no porjonto, bini health no porjonto bolidan riwi nai samung khai tongmani jaga. Abono ang sao, chwng onek rajniti khlaikha, joto neta leaders rok bai no, phiyaba jaga sokmaya wngwi thango, kisa kaisa kusu sogo, kintu sogwi maya wngwi thango. Bubagra tabuk khlai tongma jaga, bubagra no logi ridi, sogwi da mano manai nai. Parliament no kok sarinani bagwi, chini ha tai dophani bagwi, alada rajyoni bagwi, parliament no kok sarina bagwi no bui didi o khol tongkhana. Chwng logi ridi hinwi sana muchungo effect to kwlainani proshno uthena. Chwng oro o bubagra saka hwnkhe, mane bubagrani je jukti buddhi abo to thikno tongo. Je parliament o kok sarinani bagwi rohorna nai tongmani. Abo belai khe bo buddhi bisingtwi buddhi khaino khai tongkha. Hwnkhe abono effect wngglak, karon Tipra Motha abo jotono chwngbo prochar ma khainai. Prochar bo ma khainai chwng. Hwnkhe o accord wngma to belai chamani kok. Implement chengnani nangnai. A implement khaina thangkha andolon khaina nangkhungma ma wngkholaijaknai. Lok Sabha ni bagwi candidate tabuk joto joto chonglaikha madam? Tak to joto chonglaiya kho. Bubagra jeta je borokno bono hini rikha, a borokno chwng mani gosina hana. Thanai sal kisa swkang jeta kwcham montri okra Biplab Kumar Deb bubagra ni mungma o phaiwi manwi phaikha, hwnkhe abo Rajkumari Pragya Devi bo tongo. Hwnkhe tabuk kok kwbangma kasai tongmani bisingo je, kasai tongmani bisingo je Rajkumari Pragya no East o bachai mano aro symbol wngnai BJP ni. Hinkhe je thani bo Tiprasa rok, Tiprasa, Tipra Motha no aswk khe hamjago, tei bubagra no hamjago, Tipra Motha leaders rok no hamjago. A jaga phaiwi sok paimani yagulo bo tumung no BJP ni symbol bai bachai thangkha. A jaga Rajkumari Pragya no bachawi thangkha. BJP ni symbol bai bachawi Tiprasa ni vote, Tipra Motha ni vote BJP soton mano. BJP soton da mano abo ya. Chini Tipra Mothani prarthi soton da mano. Ar si phaisinai. Symbol khe to. Symbol khe to do BJP ni wngkha. Mane symbol to BJP. Mane abo BJP no vote riwi hinwi rina liya ta. Abo borok no naisik ma risinai. Karon Tipra Motha symbol nai liya. Parliament o kok sanani bagwi sujok rinani bagwi se. Kintu oro chini Kumari, borok Kumari bwchakha hwnkhe to proshno no kaya. Swkango Congress ni wngwi bachakha. Aphuru to field si kwrwi. Abo chini Rajkumari bwchao hwnwi no jebabe chini Tiprasa rok vote rilaikha. Aphuru bo to symbol nailaiya. Aphuru bo to wngkha Congress ni symbol se. Congress ni symbol hwnkhe yapha. Yapha o no vote rilaikha. Aphuru bo IPFT bo hinlailiya. Oro INPT bo hinlailiya. Hinwi nai aphuru bo vote rilaikha. Aphuru prochur vote mankha, 2 lakh ni upor, 2,64,000 de bwswk mankha. Ang jodi bul wngya hwnkhe ta aswk vote mankha. Hwnkhe tak to tei manani kok. Tiprasa ni vote to manai no hai se. Hwnkhe tabuk BJP ni symbol hwnkhe to 10 bo BJP ni symbol no rwnai. Tak to baksa baksa 10 bo Tipra Motha. Tipra Motha khalaijak, TCF, chini TCF songothon tongo. Hwnkhe teisa thuruk rok hwnkha hwnkhe to teibo mothano chajago, to manani kok. Ebo onek margin bai pass khainai hai se. Hwnkhe chini Kumari ni no rikha hwnkhe belai chanai. Jemila, omo to rajniti kotor thang paikha. Taklaini budget adhiveshon Tiprasarokni bagwi bwswk hamkrai tubui manai budget wngkha madam? Obo to Tiprasarokni bagwi bwswk hamkrai wngnai. Abo to jeswk phano jekunu government phaidi Tiprasarokni hamkrai phaiya. Chwng onek sorkar nukha, government chaklaikha. Tamo hwnkhe chwng Tiprasa bari thangkha hwnkhe o ST, ADC ni lama phaikha ta, hinwi chwng se chwng ma mwnwi laisio. Kapna le dure thak, nokha ST lama, BPL lama phaikha hinwi nai. Jekunu sorkar phai phano lama hamya wngkha, chini Tiprasarok tola kwlwkjak mangno, develop wngya. Hwnkhe tabukni tamo asai manba je budget o, hwnkhe karjokari se wngnani nango. Jeswk phano budget khaidi, karjokari wngya hwnkhe bahai khe develop wngnai ba. Hwnkhe tamo hwnkhe chwng nukya diba, jekunu chakrini khetre phano yang ST quota le tongo, a quota puron wngya. Roster maintain. Roster maintain wngya. Chakrini belai bo. Sudu develop elaka rokni simi ya. Chakri bo omo haino. Ni promotion bo omo haino. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe jehetu Tipra Motha, Bubagrani je Tipra Motha Bubagra bai chalokjak, tabuk government o achukha, chwng abo ma nailainai. Abo nainani bisoi tongo ta. Bwswk kam khai mano. Taklaini jeta budget adhiveshon no juda khlai nukmani wngkha, assembly bisingo kuchukni jagao kaisa Kokborok, English, Bangla ni bagwi interpreter box thepajak. Borokni samung tamo, madam? Obo hwnkha hwnkhe o interpreter khunju thepai rijnai, nwng Kokborok sakai, nwng aro Bangla da khwnanai, Hindi da khwnanai, nwng bo basa bai nini compatible, nwng abo khwnai manai. Hwnkhe English khwlangkha hwnkhe jodi Kokborok bai khwnana khwnai manai. Amtwi khe oro sepjaknai tongo ta button. Button ek, one, two, three omo hai button tongo. Hwnkhe nwng choose khai manai a basano. Hwnkhe baksa baksa ang to bisa lai thangkha, ang Kokborok bai mang sai tongkho. Hwnkhe tangwi ang Kokborok saya tongo, ang khoroksa bwrwi. O Kokborok sana to sujug ma mla na, adhiveshon o sana sujug mano assembly o. Hwnkhe nini Kokborok no se saliya, dam siriliya hwnkha, hwnkhe sab dam rinai ba. Tabuk o Kokborok samani bagwi bosor kaisa twi samani bagwi borok bujiyani wngmani bagwi no interpreter theprani baddo wngkha hai se. Tamo ang khe Bangla maya diba? Ang Tripura rajyoni borok ya da? Ang Bangla medium ni bwrwi, ang student, ang Bangla medium pori phaijak, Bangla maya wngya. Hai bong Bangla no ang kaham khe sudo khe da sanani nango, abo tano basa ya na, ami tumi hinwi kok sanai ta. Tangwi chini o basano tisana hwnkha hwnkhe ekmatro Tipra Mothani 13 jon MLA thangmani bagwi no interpreter thepanani aro baddo wngkha hai se. Hwnkhe baksa baksa sao, "Madam Swapna, nwng bo Bangla maya da?" omo hai rok hinwi sao ta. Hwnkhe oborok hwnkha hwnkhe belai khe abo borok uansukmani heleng. Chwng hwnkha hwnkhe aro uansugwi babiwi no o assembly o bo chini Kokborok sajaknani wngthun hinwi se sai tongo. Omo hai tei bo tak thepano baddo wngkha. Hwnkhe madam, interpreter box o thepai rikha. Aro je interpreter wngwi thangnai jotono sorkari chakri holder mamang. Hwnkhe phainai salo interpreter ni bagwi job create khainani bagwi norok bwkhaktwi sanmung da tongnai assembly o? Kaham proshno wngkha nini obo. Hwnkhe jara kormochari rok se aro Thango, joto kormochari ma thangbai. O, kormochari se thangbai. Kormochari to kormochari. Oro kwtal babi niyok khlainani wngthung. Nwng saka chakha abo, muitu khai rikha. Ani pokhongo ani dabi tongnai. Abo kwtal job khai twlangnani wngthung. Kwtal khai twlangnani wngthung. Jara Kokborok jara degree naharwi pori tongnai rok, borokno sujuk manani wngthung. Karon Kokborok degree nahar porinai rok onek tongo. Sujuk manani wngthung. Madam, koklam paithak bwkhakno thanglai siwano, bwskangni Lok Sabha chongmarino twiwi jeta kwbangma question achuk tongmani, abo twi nwng lukurokno paithak tamo kok kwcharnai? Jeta symbolic issue wng tongmani, a jorao vote ni bagwi lukurok thani tamo kok kwcharnai? Lukurokno ang abono kobongnai. Phaidi, Kha ta beldi, yapri ta uansukdi. Selengsano kiriwi nai chwng khoroksa silnai hinwi nai twi lui paikha hwnkhe bahai khe selengsano chwng kiri tongsinai ba. Khorok to silna nangsinai no. Jehetu chwng oro o alada raijo hinwi sanlaikha, chini next generation ni bagwi nai, chini thinangni bagwi chwng alada raijo sanlai tonglaima ba. O alada raijo sannani bagwi nai chwng oro o parliament o kok tisari da mano, omo hai borokno chwng choose khai rohornani hinkha hwnkhe ekmatro chini raj poribar ni borokno nangnai. Tamo hwnkhe oro jodi chini kumari bwsai tongkha hwnkhe chini Rajkumari no chwng vote riwi kwbang vote bai pass khairima honai thangwi nai parliament o, o hani bagwi, dophani bagwi, alada raijoni bagwi kok tisanai chini abo biswas tongo. Omo hai kheno uansugwi norok jotono field o ongkhorwi thangbaidi, tei Kumarini bagwi field khaidi hinwi abono sana muchungo jodi bwchai tongkha, Kumari bwchai tongkha. Belai kheno hambai madam, nini nangkukmani jora rwmani bagwi, phainai salo kubuni kok rwngtwi haino haino bai kwrwnglai phiyoknai. Hambai.